وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. وقال تعالى. Hah? والمؤمنون. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala, lan dawuh sapa Allahu Ta'ala, Gusti Allah Ta'ala kang Maha Luhur sapa Gusti Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف، إلى قوله تعالى: ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. Lengkap ayat. Adapun mon lengkap ayat apa kelanjang? والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة، ويطيعون الله ورسوله، أولئك سيرحمهم الله، إن الله عزيز حكيم. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. Nèka lengkap ayat. Wa qala, lan dawuh sapa Allahu Ta'ala, Gusti Allah Ta'ala kang Maha Luhur sapa Gusti Allah Ta'ala. Wal mu'minuna wal mu'minat. Adapun tandhâ-tandhâna orèng sè beriman dhâri golongan orèng lakè' bân orèng sè beriman dhâri golongan orèng binè', sebagaimana pertemuan sabbhân èterrangngaghi, bahwa tandhâ-tandhâna orèng munafik èngghi panèka ya'muruna. Tandhâ-tandhâna orèng sè munafik èngghi panèka ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf. Ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf. Tandhâna orèng munafik, sabbhân ampon èterrangngaghi, èngghi ka'dinto selalu nyoro dâ' ka kajhubâ'ân, ngelarang orèng laèn untuk berbuat bagus. Nèka orèng munafik. Baik dhâri golongan orèng lakè' otabâ orèng munafik dhâri golongan orèng binè'. Saterrossèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala aberri' tandhâ-tandhâ, tandhâna orèng lakè' sè beriman samporna, tandhâ-tandhâna orèng binè' sè mukminah sè samporna. Wal mu'minuna, utawi pira-pira wong mukmin lanang, wal mu'minatu, lan pira-pira wong mukmin wadon, orèng lakè' bân orèng binè' sè beriman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, iku ba'dhuhum, utawi satengngaè mukminun wal mukminat, iku auliya'u ba'dhin, kekasih sa'wennè. Orèng-orèng sè beriman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâri golongan orèng lakè', satu di antara yang lain saling mencintai, saling membantu, saling menolong, saling maènga'. Orèng-orèng binè' sè beriman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala jhughân saling mencintai di antara mukminah sè laèn. Tidak saling menjatuhkan. Ta' patang napa nyamana atokar padâ orèng Islamma, atokar padâ orèng sè mukminana. Napa tandhâna? Ya'muruna bil ma'ruf, sè partama èngghi ka'dinto orèng lakè' otabâ orèng binè' sè beriman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu nyoro orèng ghellâ' untuk berbuat sè ma'ruf. Kata-kata ma'ruf ka'dinto adalah isim jami'. Likulli ma 'urifa Hasanuhu minal aqaidil hasanah wal a'malis salihah wal akhlaqil fadilah. Apa'an essèna ma'ruf ghellâ'? Poko'en èngghi ka'dinto aghâma sè memandang ka'dinto adalah perbuatan sè bhâghus, nèka adalah termasuk ma'ruf, apapun bentu'en. Poko'en èkoca' bhâghus mongghu aghâma. A'mal as-salihah, ngajhâk orèng untuk ghellem ngajhi, ngajhâk orèng untuk sholat berjamaah, ngajhâk orèng untuk baca Al-Qur'an, ngajhâk orèng untuk sodako, wa akhlaqil fadilah, termasuk melajari orèng laèn èngghi ka'dinto untuk sopajâ andi' akhlak sè saè. Nah, nèka termasuk al-ma'ruf. Tandhâna orèng sè beriman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto, ya'muruna bil ma'ruf, al-ma'ruf kullu ma 'urifa hasanuhu, setiap sesuatu sè èkatèla' kabhâghusânna, nèka pon ma'ruf. Apapun pon bentu'en pon. Wa yanhauna 'anil munkari wa yanhauna, lan padhâ nyegga sapa sè kabhâ, sapa sè mukminun wal mukminat, nyegga 'anil munkari, saking perbuatan kang mungkar. Apa sè èkoca' mungkar? Wa huwa kullu ma khalafal ma'ruf. Setiap sesuatu sè bertentangan kalabân bhâghus, anèka èkoca' mungkar. Mon orèng ngajhâk sholat, berarti nèka ma'ruf. Ngajhâk orèng laèn untuk ta' ngalakonè sholat, mungkar berarti. Ngajhâk orèng untuk senneng sodako, nèka termasuk ma'ruf. Ngajhâk orèng cerrè', iyâ berarti mungkar. Ngajhâk orèng andi' akhlak sè bhâghus, nèka berarti ma'ruf. Ngajhâk orèng untuk atokaran, iyâ berarti mungkar berarti nèka. Kalakowan sè jhubâ'. Jhâ' sampè' dhâddhi kabhâlikanna. Mon kabhâlikanna, nyoro kamungkaran, ngalarang kabhâghusân. Munafik, Pak. Orèng munafik nyoro kamungkaran, ngalarang kabhâghusân. Anèka nyamana munafik. Adapun orèng sè beriman, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Dhâddhi, apa-apa sè èangghep bhâghus bi' aghâma nèka termasuk ma'ruf, bân ponapa sè bertentangan, sè melanggar kalabân aghâma, èkoca' jhubâ', iyâ berarti jhubâ' nèka termasuk kamungkaran. Pertama, tandhâna orèng sè iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa yuti'unallaha wa rasulahu." Sè nomer duwâ', orèng sè iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâri golongan orèng lakè' bân golongan orèng binè', salalu ta'at dâ' ka parèntana Ghustè Allah bân ta'at dâ' ka parèntana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salalu malazimi. La yazaluna mulazimina li ta'atillahi tabaraka wa ta'ala wa rasulihi 'ala dawam. Selalu mengikuti dan meniru sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nèka termasuk mudawamah 'ala sunnah. Orèng sè selalu mengikuti sunnahna Kanjeng Nabi nèka termasuk orèng sè tandhâna orèng beriman. Mulazimina li ta'atillahi tabaraka wa ta'ala, melazimi terus-menerus ta'at dâ' ka Ghustè Allah, bânnè jun-nojjuni, bânnè teng-ghâdhâteng. Bâjâ apa ta'at, bâjâ apa melanggar, bâjâ apa norot, bâjâ apa ta' norot. Nèka bânnè orèng ta'at nyamana. Orèng ta'at ka'dinto mulazimin, terus-menerus. La yazalu mulazimin, ta' pernah bu-ambu orèng ghellâ' salalu ngalakonè kata'atan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, la nèka termasuk tandhâna orèng sè beriman sè hakiki, beriman sè ongghuwân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' som-osoman. Mon malem Jum'at, ta'at, dhâggi' Ahad, semmo bâdâ ten Kristen sakonè'. Mon Jum'at, wo, wis, asarongan molaè ghu-lagghu, dhâggi' molaè Sabto, molaè Ahad pon, ta' patè katèla' pon. Nèka nyamana som-osoman, terros jhâ' sampè' berubah. Selalu la ta'at dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bân mengikuti daripada sunnah-sunnahna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nèka termasuk tandhâ-tandhâna orèng sè iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, orèng sè nga' nèka, Pak, jhânjhina Ghustè Allah. Orèng sè ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuti'unallaha wa rasulah, orèng sè selalu memerintahkan orèng laèn untuk berbuat baik, melarang orèng laèn untuk berbuat kemungkaran, Lalu taat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè hanya sekedar pènter nyoro, pandai ngelarang, tapè abâ'na ètuntut untuk taat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Selalu taat dâ' ka sunnah-sunnahna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka janjina Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ulaika sayarhamuhumullahu, innallaha azizun hakim." Orèng-orèng sè nga' nèka, al-mu'minun wal mu'minat, orèng sè beriman dâri golongan orèng lakè', orèng sè beriman dâri golongan orèng binè', sè ka'dimma selalu nyoro kabhâghusân, ngalarang kajhubâ'ân, selalu taat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bân taat dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayarhamuhumullah, yadkhuluhum fi rahmatihi, maka orèng nèka bhâkal ngaollè kabellâsan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng nèka maso' ka sowarghâ bânnè bi' amal. Orèng nèka maso' ka sowarghâ kalabân kabellâsanna Ghustè Allah. Mon amal kaulâ bi' sampèyan, apa sè èkebâ ka sowarghâ, Pa'? Amal sè kemma sè patot èkebâ maso' ka dâlem sowarghâ? Ta' rèng mon nabbhi, ibadana samporna. Mon para malaèkat, ibadana samporna. Mon para auliya wassalihin, ibadana luar biasa. Mon kaulâ bi' sampèyan, ibadah sè ka'emma sè èkebâ panèka, mon ta' ngandellaghi kabellâsanna Ghustè Allah. Nah, untuk meraih kabellâsan dâri Ghustè Allah, mencapai kabellâsan rahmat dâri Ghustè Allah, maka carana ghi' ka'dinto selalulah nyoro orèng laèn untuk berbuat sè bhâghus, ngalarang orèng laèn berbuat sè mungkar, laju taat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bân taat dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta' cokop nèka janjina Ghustè Allah. Wa'adallahul mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha wa masakina thayyibatan fi jannati adn, fi jannati adnin wa ridwanum minallahi akbar. Dzalika huwal fawzul azim. Allah Ta'ala jhânjhi dâ' orèng sè mu'min, golongan orèng lakè', bân mu'minah dâri golongan orèng binè'. Sè ka'dimma sèfatta ghellâ' ampon la èsèfatè bi' Ghustè Allah, "Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuti'unallaha wa rasulah." Apa sè èjhânjhiyaghi bi' Ghustè Allah? "Jannatin tajri min tahtihal anhar." Bhâkal èbèrri'na sowarghâ sè ka'dimma dâri sowarghâ ghellâ' bhâkal mangalir, min tahtihal anhar, dâri bâbâ-bâbâna sowarghâ ghellâ' mangalir, èngghi panèka aèng-aèng songay sè aèng-aèngnga ghellâ' lebbi putih dâri susu, lebbi manis daripada maddhu. Wa masakina thayyibah. Jhânjhina Ghustè Allah èngghi ka'dinto tempat-tempat, masakina, tempat-tempat sè bhâghus. Jannatin tajri min tahtihal anhar. Èjhânjhi bi' Ghustè Allah èngghi ka'dinto, "Wa masakina thayyibatan fi jannati adn." Bhâkal èsabâ' neng sowarghâ Aden. Sowarghâ sè bânnya' tempat-tempat sè bhâghus. Bân bâdâ sè lebbi agung daripada panèka. Lebbi hebat daripada aèng sè mangalir, lebbi hebat daripada tempat bangunan sè indah, sè mapan. Apa jârèya? "Wa ridwanum minallahi akbar." Keridhaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala anèka sè lebbi rajâ. Sehingga orèng neng alam sowarghâ, neng sowarghâ nèko waku èpatabâr bi' Ghustè Allah. Wahai penduduk sowarghâ, apakah kaè ghellem ghi' èberri'na sesuatu, èberri'na bhârâng sè lebbi senneng daripada rèya? Ya Rabb, napa bâdâ bhârâng sè lebbi nyennengngaghi daripada sowarghâ? Jannatin tajri min tahtihal anhar. Sè aèngnga mangalir è bâbâ-bâbâna bangunan ghellâ' bâdâ aèng songay sè mangalir. Wa masakina thayyibatan, tempat-tempat sè bhâghus. Napa polè sè bhâkal masennengnga ka atè? Napa polè sè èparèngaghi bân panjhennengngan, ya Allah? Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ajâwâb, "Engko' bhâkal ridha dâ' ka bâ'na salama-lamanya, bân engko' ta' bhâkal bhendhu dâ' bâ'na salama-lamanya. Wa ridwanum minallahi akbar," karena keridhaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala anèka lebbi rajâ, lebbi hebat, lebbi dahsyat daripada èngghi ka'dinto èssèna sowarghâ bân kanè'matan-kanè'matan sè laènna. Oleh karena ka'dinto, mon kaulâ bân panjhennengngan terro maso'a ka sowarghâ coma karena kakanan sè nyaman, mon kaulâ bân panjhennengngan terro maso'a ka sowarghâ terro ènoman sè nyaman, pemandangan sè bhâghus, maka kellassa orèng nèka kellas biyasa, Pa'. Orèng terro maso' sowarghâ coma nyarè kakanan, kellas biyasa. Orèng terro maso' sowarghâ coma karna ènoman, karna pemandangan. Oh, ta' dântè' orèng sè bejjhât terro maso' nga' nè, terro ngatella'na nga' nèka. Tapè orèng sè andi' èngghi panèka keinginan bân pangaterrowan sè rajâ, bânnè coma bidadari sè sarè sè raddhin, kakanan sè nyaman, pemandangan sè bhâghus, bânnè tempat-tempat masakin thayyibah, tapè sè sarè èngghi panèka ridwanu minallah, ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi nèka sè palèng penting dhâri essèna sowarghâ. Ridwanullah, ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè bidadari sè raddhin, bânnè kakanan sè nyaman. Hah? Bânnè pemandangan sè bhâghus. "Wa ridwanum minallahi akbar, fa ulaika humul faizun." Iyâ jârèya orèng-orèng sè èjhânjhiyaghi dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi panèka orèng sè memperoleh huwal fauzul azim, huwal fauzul azim, èngghi panèka kabhâjâ'ân sè sanget agung ketika kaulâ panjhennengngan ngaollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhidhâ antarana orèng sè munafik bân antarana orèng sè munafik bân orèng sè beriman. Bhidhâ sara, Pa'. Orèng sè munafik èngghi panèka orèng nyoro orèng laèn untuk berbuat kamongkaran, ngelarang berbuat kabhâghusân. Adapun orèng sè beriman, nyoro orèng laèn berbuat kabhâghusân, ngelarang orèng laèn berbuat kamongkaran, selalu taat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka nèka termasuk tandhâ-tandhâna orèng sè beriman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyoro dâ' ka orèng laèn untuk melakukan kabhâghusân, ngelarang orèng laèn berbuat kamongkaran, selalu taat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân taat dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nah, dhâddhi, teppa' sè ka'emma kaulâ bi' sampèyan ghâ-raghâ bi'-dhibi' la. Mon teppa' sè munafik, naudzubillah, jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè munafik, karna munafik nèka kennengnganna naraka. Dhâddhi orèng sè beriman, mukminun, mukminun, mukminat, orèng sè beriman dhâri golongan orèng lakè' bân orèng sè beriman dhâri golongan orèng binè', dengan cara èngghi ka'dinto, buktèyaghi, nyata'aghi, selalu nyoro kabhâghusân, ngelarang kajhubâ'ân, selalu taat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bân taat dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bân jhânjhina Ghustè Allah èngghi panèka bhâkal ollèya sowarghâ sè ka'dimma sowarghâ ghellâ' mangalir aèng-aèngnga sè lebbi putih dhâri susu, lebbi manis daripada maddu, wa masakina thayyibatan, tempat-tempat sè bhâghus, fi jannati adn, èsabâ' neng sowarghâ Aden. Wa ridwanu minallahi akbar, bân orèng ghellâ' bhâkal ollè karidhoan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala sè sanget agung. Dzalika huwal fauzul azim, ghânèka orèng-orèng sè bhâjjhâ, sè bhâjjhâ sè agung. Nah, adapun sè bhâjjhâ kalabân laènna, bhâjjhâ bi' jabatan, polana dhâddhi pejabat, bhâjjhâ bi' orèng soghi, polana ghi' soghi, bhâjjhâna senneng orèng nga' nèka tetep berakhir, bâdâ bâtessa, bâdâ bângkètta. Adapun è sowarghâ, mola orèng ollè ridho daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' bhâkal ollè bhendhu daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi nèka perbedaan antara orèng sè munafik, perbedaan bân orèng-orèng sè iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanget berbeda, sanget jauh, ta' padâ. Antarana orèng sè munafik bân orèng-orèng sè iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'am. Wa qala ta'ala, "Innal ladzina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayatid dunya." Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak. Wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Fa hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.